Model ko lah den di rumah. Mangakok sayua, mambasuah anak, manyuci baju, ndak baranti-baranti den karajo doh. Baok lah den pai kalua sakali-sakali, baa salah. Ko ndak, ado jo nan ka den awai satiok ari, den bosan lo di rumah ko mah. Laki lai ado, pi ndak lo barakan nampak den, masih dengan pakak se den caliak nyo. Urang anak urang labiah Firaun satu, atu anak lo turun-turun tak Firaun, anak apak, anak pukau se nampak den. Pandai, tak pandai batanyo Firaun urang, anu. Heran den. Si Allah den. Baa bini ko perasaan bini. Tanyolah bini wak. Baa di rumah Firaun wak. Nan dakek se dibaok lai nak muanyo doh, pulih nan jauah. Tajuk nah den mancaliak. Den kok ado piti den mah lah tibo den di ma-ma pe baralaun. Den lai muah karajonyo, nan si gaek ko nak muah ngasuah anak tu. Manga turo-turo jo den? Ah, kok Da tu iyo turo-turo den Da. Pado Da lai tau mah, manga turo-turo jo Da, ndak kecek ka den lai. Buek ni lah den aia angek pagi tu, abuih aia angek satermos salah. Eh, Da, Uda kan pandai mabuih surang, manga lo harus aden lo nan ka mabuih Uda, iyo, Da, karajo den banyak, dak ka mabuih-buih aia tu, jo ko alun sudah-sudah karajo den ni doh. Ko jago lalok aia angek nak do, den ka mangopi, wah. Da jago lalok Da, karajo Da nak do doh Da, Uda nak karajo doh. Karajo Da iyo den layani sepenuh hati, pagi tu den buek aia, den masakan samba, Da nak karajo doh, apo paralu? Karajo tetap layani suami tu lah, jaleh. Suami macam ma lo judul nan ka dilayani tu Da. Lai jaleh dek Uda ado lo contoh-contohnyo, pi ndak lakek ka Uda doh. Iyo, iyo, Firaun-Firaun, dek nyo murah je piti Firaun ko dek nampak den. Eh, Da, Firaun ko mah Da, ndak paralu lo jauah-jauah doh, tapi dakek, tapi babaok anak bini. Ko indak,